Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya teman-teman semua? Alhamdulillah hari-hari diguyur hujan ya. Seperti pagi ini juga hujan. Jadi memang di daerah aku tuh udah rutin banget hujan teman-teman, dari pagi, terus sore, terus siang juga kadang-kadang. Jadi tuh ini untuk menghangatkan badan, aku mau bikin kopi aja ya seperti biasanya. Ini stokan kopi hitam aku tuh cuman tinggal 2 saset gitu, jadi pas banget ya buat dibikin berdua. Memang konsumsi kopi sasetan ya di rumah aku tuh agak boros teman-teman, karena tiap pagi tuh kita berdua hampir tiap hari ngopi ya, apalagi suami aku. Jadi ya udah nggak apa-apa, nanti bisa beli lagi. Oke, ini udah aku seduh kopinya, kopi hitam ya seperti biasanya, wangi banget. Jadi memang sebelum sarapan kita ngopi dulu karena ini masih pagi banget ya. Kalian bisa lihat sendiri kan, pencahayaan di dapur aku itu masih abu-abu. Bukan abu-abu, kayak nggak terang gitu ya. Oke, ini tuh tadi ada pisang goreng Pontianak, semalam suami aku beli dan sisa 2 gitu mau dimakan bareng kopi. Oke, sebelum aktivitas selanjutnya dan nunggu kopinya agak hangat gitu ya, nggak terlalu panas, aku mau gercepin cuci piring di sini. Ada beberapa cucian piring gelas gitu yang kotor, jadi ya udah sekalian aku gercepin. Kalau musim hujan gini tuh berasa kayak entah dapur, entah teras itu nggak kering ya, kayak agak becek gitu. Padahal ya nggak bocor-bocor juga, tapi tetap aja ya mungkin ya karena suasananya juga. Oke, aku mau makan pisang gorengnya dulu, terus sambil ngopi gitu ya teman-teman. Hitung-hitung ganjal perut, medang gitu pagi-pagi. Enak sih kalau kayak gini. Jadi tuh banyak banget temen kayak ngopi ngeteh ya, bisa pisang goreng, ubi goreng ataupun roti. Pokoknya apapun. Karena mungkin udah kebiasaan juga kalau pagi-pagi tuh kayak gini. Kalau nggak diganjel perutnya itu suka lapar. Tapi kalau langsung makan nasi juga kayak belum siap gitu loh. Belum selera ya. Kayak orang manis, kopimu kurang manis, Mas? Oh, minum kok orang manis ya? Oke, jadi ini tuh karena kopi aku tuh kayak kurang manis sedikit, jadi aku mau tambahkan gula. Nggak tahu kenapa tadi tuh kayak kok pahit gitu loh. Apa aku yang lupa nggak masukin gula atau gimana? Jadi aku tambahkan gula, terus aku aduk-aduk gini. Aduh, kalau pagi-pagi ngopi kayak gini anget ya, anget-anget kuku itu mantep banget teman-teman. Seger aja gitu loh, jreng, kita nggak ngantuk. Oke, di sini juga aku mau sambil refill garam dapur aku karena habis stokannya. Jadi ya udah aku mau isiin aja ya. Aku mau langsung isiin 2 aja deh biar sekalian banyak gitu. Jadi nanti nggak bolak-balik refill. Aku tuh kalau kayak tempat bumbu-bumbu gitu lebih suka pakai yang bahan dari plastik teman-teman ketimbang dari kaca ya. Nggak tahu kenapa, apa cuma di dapur aku apa enggak gitu. Kalau apa tempat-tempat bumbu minyak gitu yang dari bahan beling atau kaca itu cepet banget kayak berminyak gitu loh, licin, takutnya tuh kan pecah ya. Ya walaupun nggak langsung kena minyak, mungkin asap-asap dari memasak ya, karena kebetulan di sini kan aku masaknya tiap hari dan aku memang nggak ada yang penyedot asap gitu loh di dapur, karena memang dapur aku kan kebetulan nggak di plafon ya, jadi tuh asapnya bisa langsung ke atas gitu. Oke, di sini aku lagi iris-iris buncis karena mau masak tumis buncis buat sarapan. Simple banget sih untuk menu pagi hari ini aku teman-teman, cuma kayak numis buncis dicampur tahu sama goreng tempe tepung gitu. Jadi ya kayak gini ya. Kalau pagi-pagi tuh yang penting masakannya ada dan hangat aja itu udah lumayan lah. Nanti dilihat ya kalau siangnya mungkin ini menunya habis nanti masak lagi. Biasanya sih siang masih ada. Kadang tuh bisa buat makan siang terus nanti sorenya gitu masak lagi. Oke, di sini juga aku siapin bumbunya kayak ada bawang sama cabai dan bawang putih aku habis belum beli karena mamang sayurnya kayaknya tuh hari ini nggak ngider gitu karena hujan. Jadi ya udah nggak apa-apa ya, aku pakainya kayak gini aja deh.
Nanti juga aku tambahkan lengkuas yang digeprek buat tumisannya karena nanti bikin tambah sedap. Oke, di sini karena buncisnya sedikit aku tambahkan tahu putih ya untuk campuran aja. Jadi itu kayak udah agak kebiasaan gitu kalau masak numis buncis dipakein tahu putih itu juga enak. Aku juga di sini udah manasin minyak buat goreng tempe dan di samping juga aku mau potong gula Jawa atau gula merahnya untuk tumisan aku ya teman-teman. Nah, jurus emak-emak lapnya ke daster. Oke, karena ini minyaknya udah panas, jadi sekalian aku mau goreng tempenya aja. Ini tuh sebenarnya adonan tempe yang kemarin sore aku bikin. Suami aku minta digorengin tempe tepung gitu, terus kayak lebih, jadinya aku taruh ke kulkas aja. Dan aku juga nanti mau tambahkan apa tempe gembus gitu ya, tuh digoreng tempe gembus apa dage ya? Aku nggak tahu sih kalau di tempat kalian itu namanya apa. Dan ini aku goreng tempenya dulu, jadi tuh nggak usah adonan tepung lagi ya, karena juga aku tepung bumbunya habis stokannya, jadi nantilah kalau keluar beli lagi sekalian beli kopi. Nah, sambil nunggu gorengannya matang, aku juga cuci-cuci elap. Di situ elap serbet ya teman-teman, biar bersih. Dikucek aja pakai sabun colek terus dibilas di wastafel. Nah, ini gorengan yang pertama aku udah matang, jadi aku angkat, tiriskan, dan aku goreng lagi yang kedua. Yang gorengan kedua ini tuh dage atau tempe gembus, aku tuh nggak tahu loh nama aslinya itu apa. Tapi ya udahlah ya, yang penting enak. Aku sambil ngelap-ngelap kompor ya teman-teman, karena ada cipratan minyak juga, jadi supaya tetap bersih apalagi musim hujan. Kayaknya tuh kayak becek gitu loh. Nggak terlalu kering ya, dapur kita harus rajin-rajin ngelap gitu, kayak ikut lembab aja. Oke, ini aku plating gorengannya, kok plating bahasanya, maksudnya aku sajikan di dalam piring ya. Ini sesekali sambil dibolak-balik gorengan aku yang kedua, dan udah mateng, tinggal aku tumisan aku. Ini aku kurangin minyaknya seperti biasanya, nggak aku ganti wajannya, aku nggak mau cuciannya terlalu banyak. Jadi ya udah aku tumis bawang sama cabe, ditumis-tumis biasa ya sampai agak kecoklatan gitu, tapi jangan sampai gosong biar sedap. Terus aku gebrekin juga lengkuas di sini biar tumisannya itu sedap gitu. Aku langsung masukin ini buncis sama tahunya, terus dioseng-oseng ya. Kalau tumis buncis kayak gini mah kayaknya tuh bunda-bunda semuanya udah pada pinter deh. Gak usah diajarin jika ya. Untuk bumbunya seperti biasa, ada garam, kaldu jamur, sama gula merah. Udah deh, aku tuh setiap tumisan kayaknya bumbunya itu-itu aja ya, jarang banget kayak dikasih kecap, bukan kecap, apa sih itu, saus tiram gitu tuh jarang aku ya. Kayak gini aja tuh menurut aku udah enak, simple juga rasanya gitu, nggak merusak rasa. Oke deh, ini diaduk-aduk. Tadinya tuh pakai api besar, terus aku kecilin karena ini bibi buncis, jadinya tuh matengnya nggak lama gitu loh. Udah sebentar aja matang, terus rasanya tuh manis, buncisnya aja itu udah manis menurut aku, jadi enak. Favorit favorit juga. Ini suami aku suka sih kalau tumisan kayak gini. Oke, aku matengin dulu tumisan aku dibolak-balik kayak gini, nggak aku tambahkan air ya. Ini sambil kayak nunggu gulanya juga leleh semua gitu loh Jawanya. Diaduk-aduk sampai matang berasap. Terus ini udah matang, udah aku icip rasa juga dan rasanya pas. Ini aku mau buang lengkuasnya biar nggak kemakan. Terus aku sajikan di piring seperti ini. Biasa ya, kalian juga pasti tiap hari-hari lihat video aku masakannya tuh kayak itu-itu aja gitu ya. Keseringan tuh tumisan terus gorengan. Karena memang sukanya kayak gini. Oke deh, ini menu sarapan pagi aku teman-teman, sederhana banget. Sebenarnya aku pengen kayak bikin sop atau sayur asam, cuman kayak suamiku tuh kalau makan yang kuah-kuah itu cuma satu kali, nggak mau makan ulang gitu loh. Oke, tadi tadi tuh aku udah ambil nasinya dan aku pakai nasi yang aku angkat dari Magicom yang semalam itu ya, masih ada. Dengan suamiku tuh yang nasi yang masih ngebul. Aku sayang aja sih, ini kan nasinya masih bagus, masih anget juga. Terus itu ada kayak kentang balado sama orek tempe itu karena suami aku semalam beli lauk gitu di warung apa ya, Lampion gitu loh, kayak jual lauk pauk gitu. Jadi ya
aku mau makan sekalian. Saya mubazir karena ini tuh masih enak karena kan kering ya. Selamat makan pagi atau sarapan untuk teman-teman di sana. Weekendan gini pada makan apa nih? Apa udah jadwalnya libur masak? Aku nggak ada libur masak ya, jadinya kayak hampir tiap hari masak, sesekali beli, kadang-kadang gitu, nggak dijadwalin. Kayak kadang kan ada ya bunda yang memang mungkin repot, terus misal setiap weekdays, Senin sampai Jumat itu nyiapin sarapan bekal untuk pas suami dan anak-anak sekolah, terus mungkin weekendnya itu khusus jadwal untuk nggak masak. Tapi aku di sini masak aja. Aku juga pengen sih ya kadang-kadang. Tapi selagi masih bisa dikerjakan nggak apa-apa. Aku udah berdoa ya teman-teman, dan di sini juga aku udah cuci tangan. Aku makannya pakai tangan aja kayak gini biar sedep. Oke, aku sarapan di jam 8:30 pagi karena 5:30 pagi tadi udah makan pisang goreng sama kopi ya teman-teman. Oke deh, sampai di sini dulu ya video dari aku. Mudah-mudahan apa yang aku share bermanfaat. See you next video. Assalamualaikum. Bye.